Nyob zoo ib tsoom kwv tij phooj ywg sawv daws na, hmo no kuv rov qab muaj uas lub sij hawm los ntsib nej cov phooj ywg sawv daws nyob rau saum huab saum cua no. Hmo no kuv kuj yuav tau ib lub sij hawm los ntsib nej cov phooj ywg sawv daws nyob rau saum huab saum cua no thiab. Kuj tsis muaj dab tsi yuav los hais, tiam sis muaj ib tug phooj ywg uas muaj lub npe hu Zeb no nws kuj tau xa ib daim duab thiab nws kuj tau nqws ib co lus tuaj rau kuv kom kuv pab muab tshab tawm rau saum huab saum cua no rau los tso ib tsoom kwv tij phooj ywg sawv daws tau paub thiab tau nrog pom tau nrog hnov los nyob rau saum huab saum cua no na. Kuj tsis tag mus ntxiv, nyob rau ntawm daim duab uas kuv tau pom tus tij laug no nws tau nqws daim duab no tuaj rau kuv tau pom thiab tau saib tag ces kuv kuj pab tus tij laug no tu siab kawg nkaus, kuv kuj tsis pom qab yuav hais li cas thiab yuav teb li cas rau ntawm tus tij laug hu Zeb no. Thiab qhov ib yuav mus tsis kuj yog li ntawd, qhov ob ces kuj yog li uas tus tij laug hu Zeb no nws kuj tau xa nws daim duab uas yug tsiaj no tuaj rau kuv. Nyob rau ntawm daim duab uas nej tau pom los no ces kuj yog nyob rau ntawm tus tij laug lub npe hu Zeb no xeem Phab nyob rau lub xav Kos Tooj, huyện Tuần Châu, tỉnh Sơn La no kuj yog nyob rau ntawm tus tij laug no nws kuj tau nqws nws daim duab no tuaj rau kuv saib thiab rau kuv pom kom kuv pab muab tshab tawm rau saum huab saum cua nyob rau hmo no rau ib tsoom kwv tij phooj ywg sawv daws nyob rau hauv peb YouTube no tau nrog saib thiab tau nrog pom nrog paub hais tias nyob rau ntawm tus tij laug hu Zeb no nws tau yug nws cov tsiaj los sis tau yug nws cov tsiaj no yug tau cov me nyuam twm uas nej tau pom los no nws txawv zoo npaum li cas. Uas kuj tsis tag mus ntxiv, nyob rau hauv kuv kiag rau ntawm kuv npam thawj tsis kav mas, puag thaum yus me loj hlob loj no kuv kuj tsis tau pom ib tug tsiaj los sis nws yuav muaj yug tau uas ob lub taub hau zoo li tus no. Tiam sis yog vim li cas tus tij laug no nws tus tsiaj los sis nws tus maum twm no ho yug tau ib tug me nyuam twm muaj ob lub taub hau, muaj ib lub ntev ib lub luv, tiam sis lub ntev nws noj tau zaub thiab haus tau dej noj tau ntsev, tiam sis lub qhov ncauj luv ces lub ntawd nws noj tsis tau zaub thiab noj tsis tau ntsev haus tsis tau dej na. Thiab nws kuj muaj plaub txhais tes taw kuj txawv kawg nkaus li thiab tsis tas li ntawd cov tib neeg nyob kev deb tuaj tsawg tug tuaj los tsuav yog hais tias pab yib mab sua leej twg tuaj uas yos tsiaj yuav los sis thiaj yos yuav nyuj yuav twm, yuav qaib yuav npua yuav aub yuav ub yuav no tej no, yuav tsuav yog tias tsiaj no yog tias leej twg tau tuaj pom ces leej twg kuj pab tus tij laug no nyiam, ces leej twg kuj vaib vaib ob peb zaug kom tus tij laug no muab muag rau luag, luag kuj hu nqi siab tiam sis tus tij laug no nws tsis xav muag, nws xav tseg rau los ua ib tug phaw uas loj hlob nyob rau hauv lub vaj lub tsev mus rau lwm hnub tag uas qhov ib xyoos ob xyoos tsiaj li ntawd seb nws puas yuav loj thiab puas yuav tau zoo tuaj txhawb rau tus tij laug no lub neej no na. Tus tij laug no hais rau kuv paub thiab rau kuv hnov thiab rau kuv pom na. Thiab kuj tsis tas li ntawd kuv muab xav los lub no mas thaum yus me loj hlob luaj no na yom, ces kuv kuj tsis tau pom uas ib tug tsiaj nws yuav uas yug tau cov me nyuam muaj tes taw mas yeej muaj lawm, leej twg los kuj yeej muaj tes taw tiam sis yog tias muaj taub hau thiab tsis muaj kwv tw mas kuv kuj pom, ho los yog tias muaj qhov ntsej qhov muag ces nws ho tsis muaj uas qhov muag, tsis muaj taub hau pob ntseg tej ntawd mas kuv kuj tsis tau pom. Tiam sis yog tus no yog tus thawj thawj zaug uas kuv tau pom los xwb. Thiab tsis tas li ntawd tus tij laug no nws kuj tu siab kawg nkaus li, nws kuj tau muab nws cov lus rau los hais rau kuv kom kuv pab muab tshab tawm rau saum huab saum cua no. Yog hais tias tus phooj ywg twg nws tau saib thiab tau nrog pom uas kuv cov lus thiab kuv qhov xov xwm kuv piav tag los no lawm no ces thov uas pab nias rau kuv thiab uas pab txhawb nqa rau kuv mus rau lawm yav tom ntej kom kuv muaj zog mus rau lawm yav tom ntej thiab. Tus tij laug Zeb no nws cov lus nws xa rau kuv kom kuv pab muab tshaj tawm rau ntawm nej cov phooj ywg sawv daws nyob rau hauv YouTube thiab saum huab saum cua no kom nej tau nrog pom thiab tau nrog paub. Ces nws tsuas yog los muaj txog txij no xwb. Yog hais tias cov phooj ywg sawv daws leej twg tau xav pab kuv thiab xav hais lus tuaj rau kuv no los thov pab nias rau kuv lub YouTube no thiab. Thov ua tsaug ntau ib tsoom kwv tij phooj ywg sawv daws, mam sib ntsib dua nyob rau lub sij hawm.